بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, tadi berkenaan dengan darjat orang berilmu di dunia, tapi darjat orang berilmu di akhirat jauh lebih agung, lebih jelas berbandingkan kepada orang berilmu itu ketika di dunia. Buktinya adalah hingga hari ini kita masih membaca buku Imam Al-Bukhari, walaupun beliau sudah meninggal tahun berapa? Pertengahan abad yang ketiga. Sudah berapa ratus tahun, 1000 tahun lebih meninggalnya Imam Al-Bukhari. 10 abad orang masih mengulang-ulang Bukhari sampai sekarang, dan akan terus. Berapa lama yang sebut? Kalau dah 1000 tahun lebih, dalam 1000 tahun tu di atas muka bumi ini dah berapa generasi, berapa orang, Allahu a'lam. Semuanya ambil manfaat daripada Imam Al-Bukhari. Wa kadzalika Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Muslim, dan ramai-ramai lagi ulama-ulama yang sentiasa disebut namanya walaupun orangnya sudah tidak ada. Ini kedudukan orang yang berilmu walaupun sudah tiada. Walihada di akhirat nanti dikatakan bahwasanya la yawaddanna rijalun qutilu fi sabilillahi syuhada'a an yab'athahumullahu ulama'a lima yarana maqamahum indallah. Orang nanti di akhirat yang mati dalam keadaan syahid meminta kepada Allah untuk dikembalikan ke dunia untuk hidup balik dan ingin mati dalam keadaan menjadi seorang ulama. Karena apa? Karena setelah berada di alamnya, alam barzakh itu, tengok kedudukan orang-orang yang alim berada di atas. Tepat setelah para anbiya, para ulama, baru yang lain. Disebutkan dalam hadis, darjat antara para anbiya dan para ulama adalah satu darjat, karena mereka adalah pewaris kepada para anbiya. Tugas para anbiya itu tugas juga para ulama, menyampaikan ilmu. Perbezaannya adalah anbiya itu dapat gelaran kenabian dan kerasulan, dan itu adalah satu istifa, pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun ulama tak punya gelaran itu, tapi tugasannya adalah sama. Sesungguhnya Allah telah mengambil janji dan sumpah daripada para anbiya, seperti mana janji dan sumpah yang diambil oleh Allah daripada para ulama, sebiji sumpahnya. Apa itu isi sumpahnya? Untuk menyampaikan ilmu. Oleh karena itu, tidak ada azab yang lebih berat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang melebihi lebih beratnya hukuman yang Allah hukum kepada para ulama yang menyampaikan misi para anbiya tidak kerana Allah Subhanahu wa taala. Yang paling aku takutkan, kata baginda Rasulullah, terhadap umatku adalah ulama as-su'. Yang paling aku risaukan, lebih aku risau daripada bahaya Dajjal, adalah ulama as-su', yang menjual agama untuk dunia, yang menjual ilmu untuk mendapatkan benda-benda yang hina. Ini yang paling teruk. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Orang yang berilmu tak mengamalkan ilmunya, yakni tak mengamalkan tuntutan ilmu yang mesti ikhlas kerana Allah, akan diazab oleh Allah sebelum penyembah berhala, kata Ibnu Ruslan. Awwalu man tusa'ar, orang yang pertama akan dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka, orang yang alim. Akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kamu buat? Dia mengatakan, saya mengajar manusia kerana engkau. Allah beritahu, kadzibta, kamu dusta. Wa taqulul malaikatu kadzibta, malaikat menjadi saksi, kamu wahai orang alim dusta.
pendusta. Kamu mengajar agar supaya orang puji engkau adalah orang yang alim. Nak dipuji, nak dunia, nak jawatan, nak ya Allah, nak. Waqad qil, orang pun dah puji engkau, yang kau nak engkau dah dapat. Fasuhiba bihi ilan nar, maka dihantarkan ke neraka. Siapa itu? Yang alim, yang mengajar Quran kot, yang mungkin mengajar syariah, mengajar sebut hadis Nabi SAW, tapi pertama yang dihisap untuk dicampakkan ke neraka oleh Allah. Oleh karena demikian di dalam Al-Quranul Karim, Allah ketika menceritakan para anbiya, ketika menyampaikan wahyu, apa kata mereka? Masing-masing daripada mereka para anbiya mengatakan kepada kaumnya, saya tak nak apa-apa daripada kamu. In ajriya illa 'ala Allah. Ganjaran saya yang saya harapkan adalah Allah yang saya untuk bagi ganjaran kepada saya. Saya tak nak apa-apa daripada kamu. Ini syiar para anbiya. Dan mereka sungguh-sungguh dan jujur dalam syiar itu. Tinggal hanya para ulama yang diperkatakan di dalam penyampaiannya itu ikhlas karena Allah, menjadi pertanggungjawaban dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau para anbiya maksum. Tapi para ulama yang hanya tahu dirinya sendiri. Apakah matlamat daripada perjuangan tersebut? Bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi majlisin. Rasulullah ketika duduk dengan para sahabat dalam satu majlis, datang seorang A'rabi, Badui. Nabi tengah mengajar. Kemudian Badui datang dan berkata kepada Rasulullah, "Mata sa'ah?" Bila hari kiamat itu? Di dalam hal ini Badui itu datang memutus percakapan Nabi. Memutus percakapan orang yang sedang bercakap itu adalah perkara yang bukan merupakan sopan santun. Akan tetapi di sini Al-Imam Al-Bukhari meletakkan dalam hadis Kitabul Ilmi, kitab ilmu ini, meletakkan hadis ini sebagai hadis yang pertama, supaya sebelum kita itu berilmu, hendaklah kita beradab kepada ilmu. Adab kepada ilmu adalah akan dinampak sikap orang yang berilmu terhadap dirinya dan sikap orang berilmu terhadap orang yang tidak berilmu ataupun orang yang tidak sopan. Apakah sikap orang yang alim? Supaya orang yang alim itu tidak ternodai dengan buruknya adab. Buruknya adab kepada seorang berilmu tidak sama dengan buruknya adab kepada orang yang tidak berilmu. Orang berilmu tidak punya adab, apa dia buat dengan ilmunya? Orang akan, kalau orang yang tak berilmu buat benda yang tidak beradab, orang mengatakan makdur, biasa dia tak punya ilmu. Tapi kalau orang berilmu yang tak beradab, ini problem. Macam mana dia dengan ilmunya? Apa dia punya tanggung jawab dengan ilmu kalau tak ada adab? Al-Imam Al-Bukhari meletakkan hadis ini hadis pertama supaya seseorang yang berilmu itu belajar adab di dalam ilmunya, terhadap dirinya, terhadap orang lain, khususnya kepada orang yang tidak beradab kepada orang berilmu. Nabi menunjukkan, Nabi tengah mengajar ilmu, diputus percakapan Nabi. Ya Rasulullah, mata sa'ah? Bila hari kiamat? Apakah agaknya seorang berilmu itu bila mana dipancing emosinya? Orang yang berilmu bila mana dalam keadaan emosi, ilmunya akan mengontrol emosinya. Tapi bila mana emosinya mengontrol kepada orang berilmu, dia belum resmi jadi orang yang berilmu. Mesti ilmunya mengontrol, sebab ilmu itu umpama lampu suluh, light untuk bagi jalan orang itu, tapi bukan dia yang menentukan, ilmu yang menentukan. Kata baginda Rasulullah SAW setelah sahabat itu memutuskan percakapan Rasulullah yang sedang menyampaikan ilmu, Nabi tengok, lalu Nabi diam. Sambung balik, Nabi punya syarahan. Nabi tak maki, Nabi tak halau.
Nabi pun tidak mengaibkan orang itu. Ini adalah yang mesti dinampak kepada orang yang berilmu bila mana menghadapi orang yang dia tak sopan kepadanya. Qala Sayyidina Imam Syafi'i ketika dimaki oleh salah seorang dengan berbagai macam makian. Kemudian kata Imam Syafi'i mengatakan, yukallimuni safihu bi kulli qubhin fa akrahu an yakuna lahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan wa azidu izzan kal'ud yazdad bil ihraqi tiba. Orang jahil cakap buruk kepada aku, maka saya tak mau layan untuk menjawab dengan percakapan yang sama. Dia bertambah hina dengan percakapannya, saya bertambah mulia dengan tidak melayan. Umpama kayu gahru, ud, bila akan dinampak harum? Kalau dibakar. Baru nampak harumnya itu kayu gahru. Orang yang berilmu akan dinampak berilmu bila mana diuji emosinya, dia dapat mengawal emosi itu. Ini orang yang alim betul. Tapi kalau orang alim, dia diusik sikit emosinya, atau orang lain berbeza paham dengan dia, kriau-kriau kata orang sana itu, dekat memaki fulan, hantam fulan. Mana nilai adab ilmu yang Allah kasih kepada otak orang itu untuk dia bersikap sebagai orang yang sopan santun? Bila mana orang alim tak bersopan santun, macam mana anak muridnya akan sopan santun? Ada pepatah dalam Melayu tapi tak nak sebutlah, tak elok nak sebut di sini. Guru dan murid itu kan, kalau guru begini murid lagi teruk. Dan dalam hal ini guru itu menjadi contoh kepada anak muridnya. Kalau guru sikapnya maki-maki orang, guru maki sekali, murid 10 kali maki. Dan kata Imam Syafi'i, orang berilmu akan nampak dia berilmu umpama kayu gahru itu bila mana akan nampak baunya bila mana dibakar. Orang berilmu yang mengontrol emosinya dengan ilmunya adalah orang-orang berilmu. Ahadul Arif Salihin ketika didatangi oleh seorang anak muda, lalu anak muda ini beritahu, saya nampak di masjid ini ada 2 halaqah. Ini halaqah, ini halaqah. Saya tak tahu nak duduk yang mana satu yang paling baik. Bolehkah kamu tunjukkan kepada saya halaqah yang mana patut saya duduk? Kata orang alim ini mengatakan, jom di bawah. Pergi halaqah yang satu. Syekh, ada ilmu tapi tak ada adab. Ilmu tazkiyahnya yang untuk membersihkan hati dan jiwa tak kuat. Walaupun ilmu hujjah, dalil dan sebagainya dia berkebolehan. Datang, itu budak di bawah juga. Ini semua orang duduk, dia seorang saja berdiri ke belakang sana. Kemudian kata syekh yang mengajar itu, ijlis, disuruh duduk. Gal majlis, saya tak mau duduk. Gal, apa pasal kamu tak duduk? Gal, saya tak suka kepada awak. Kata syekh, saya 1000 kali tak suka kepada awak. Pergi senang kau. Pergi tempat satu lagi. Gal, halaqah satu lagi. Dia buat benda yang sama. Gal, ijlis, sila duduk. Gal, majlis, saya tak mau duduk. Gal, kenapa kamu tu duduk? Gal, saya tak suka kepada awak. Kata syekh tu menundukkan kepala. Wahai fulan, kalau kamu nampak daripada aku benda yang tak elok, yang tak baik, mohon kamu tutup. Sesungguhnya saya manusia biasa yang adalah melakukan pelbagai macam kesalahan seperti mana manusia yang lain. Yakni menginsafi kekurangan yang ada pada diri dan tidak menghardik ataupun menghalau kepada orang yang tidak sopan kepadanya.
kalau tidak silap saya itu Syekh yang kedua itu Al-Imam Al-Junaid kalau tidak silap. Kemudian bawa itu budak keluar. Kali ini kamu pilih sendiri, yang mana satu kamu nak duduk. Yang pertama tadi yang maki halau, ataupun yang kedua yang mana menginsafi kekurangan yang ada pada diri sendiri dan tidak takabur dengan orang yang tidak sopan kepadanya. Oleh karena ini, ilmu ini bukan macam benda tak bernilai, boleh dicari di mana saja. Bukan kita nak pungut tepi jalan. Yang banyak di zaman kita sekarang ini orang, macam mana saya katakan awal, tidak bijak menghargai ilmu. Dinampak ketidakbijakan orang dalam menghargai kepada ilmu dengan sembarangan mengambil sumber ilmu, khususnya daripada Syekh Google, ataupun masuk internet cari apa semua apa dia nak, ya Allah terima, jadi pegangan kepada dia. Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan ilmu ini perkara yang berharga. Kita kalau punya barang berharga ini, khususnya kaum wanita, kalau punya emas berharga, intan ke, wala permata ke, wala emasnya berharga ke, nak letak di mana? Tak mungkin diletak di dapur, tak mungkin diletak di ruang tamu. Akan disimpan di tempat yang elok, lemari besi, kalau boleh besi yang besar. Kemudian dia punya number yang tak mudah untuk didetek, untuk orang boleh cam. Pasal apa? Berharga. Baru dunia yang tak ada nilai di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Bayangkan, Allah yang menurunkan ilmu dan itu perkara yang berharga, mungkinkah akan diletakkan di sembarang orang macam itu? Oleh karena demikian, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ibnu Sirin dalam Sahih Muslim berkata, ini ilmu adalah nilainya agama kamu. Nak tahu agama kamu itu apa? Ilmu. Oleh sebab itu, carilah daripada siapa kamu mengambil ilmu. Unduru, perhatikan dari siapa kamu mengambil ilmu. Ibn Sirin bukan ingin merendahkan ilmu itu sendiri hanya terhad kepada seseorang tertentu. Ilmu itu memang boleh, Sayyidina Ali berkata, ambillah ilmu itu, ambillah ilmu walaupun keluar daripada mulut siapa saja. Memang ilmu itu adalah boleh didapat melalui sesiapa sahaja, tapi penting juga untuk melihat ilmu datang daripada siapa. Kalau tidak, buat apa Ibn Sirin mengatakan fadhuru amman ta'khuduna dinakum? Tengok daripada siapa kamu ambil ilmu. Faham tom? Hakadha Al-Imam Al-Bukhari meletakkan dalam Kitabul Ilmi agar supaya orang itu belajar adab kepada ilmu sebelum dia dikatakan sebagai seorang yang berilmu. Maka sikap Nabi SAW adalah tidak menegur, tidak marah, dan juga tidak menghardik kepada sahabat tersebut. Ini adab kepada orang yang berilmu. Pada masa yang sama, Nabi SAW bukan tidak menjawab kepada orang yang bertanya tadi, tapi Nabi jawab kemudian. Setelah Nabi teruskan, selesai apa dicakapkan oleh Nabi SAW, maka Nabi bersabda, Aina urahu sa'il? yakni siapa tadi yang bertanya tentang hari kiamat? Dia pun angkat, Ana ya Rasulullah. Qal ana wahai Rasulullah. Artinya si penanya tadi itu, setelah pertanyaannya pada awalnya tak dilayan oleh Nabi, tak merajuk. Dia bukan terus pergi, aku tanya tak dijawab. Adakah orang alim awak seorang je? Dia tunggu, dia sabar. Memang dia nak tahu alamat kegagalan seseorang untuk menjadi orang yang berilmu ataupun yang mengetahui tentang perkara-perkara yang baik bila mana dia takbur dengan ilmu ataupun takbur dengan orang yang berilmu. Al-ilmu harbun lil fatal muta'ali kasail harbun lil makanil ali. Ilmu ini akan memerangi kepada orang yang sombong.
Umpama juga itu sungai ataupun banjir adalah tidak akan sampai ke tempat yang tinggi. Kalau air mengalir itu di bawah saja, maka di bawah yang terkena air itu yang subur. Tapi yang di atas bukit itu yang air tak naik ke atas, maka dia tandus. Demikian juga orang yang dia sombong kepada ilmu tak akan dapat manfaat daripada ilmu. As-sahabah yang bertanya tadi, walaupun tak dijawab oleh Rasulullah dan Nabi mengalihkan pandangan dengan tidak menjawabnya sebagai satu pengajaran, cara seperti ini tidak menepati sopan santun untuk bertanya, karena Nabi sedang berbicara. Maka Nabi dalam hal itu menunjukkan dengan sikap bahwasanya cara itu tidak benar, tapi Nabi tidak maki kepada orang tersebut. Sikapnya itu adalah bahagian daripada ilmu yang ditunjukkan oleh Nabi. Adabnya yang ditunjukkan oleh Nabi kepada orang, adab seorang berilmu yang ditunjukkan kepada orang yang tidak berilmu ataupun yang tidak sopan kepada majelis ilmu. Maka baginda Rasulullah tidak melayan soalan itu saat Nabi sedang menyampaikan untuk memberikan pengajaran. Cara seperti ini tidak betul. Kalau Nabi layan terus, mungkin akan diambil kesimpulan, kalau begitu kita boleh putuskan orang yang sedang mengajar untuk diputus percakapannya dengan bertanya. Maka Nabi tak layan untuk memberitahukan kepada yang lain. Tidak layannya Nabi kepada orang ini adalah menunjukkan sikap itu tidak menepati adab dan sopan santun di dalam bertanya. Yang kedua adalah Nabi menjawab pada akhirnya tanpa memaki sebagaimana saya katakan. Dan yang ketiga adalah orang yang bertanya itu tidak merajuk karena duduk sampai akhir baru dijawab oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Demikian orang itu bila mana bertanya soalan, bila mana tak dijawab ataupun belum diberikan jawaban, jangan merajuk dengan meninggalkan majelis tersebut. Hada berkenaan dengan adab orang yang berilmu dan adab orang yang berilmu. Adab yang berilmu tadi menahan emosi. Dan adab orang yang mencari ilmu adalah hendaklah tidak bertanya kepada guru ataupun ustadz yang mengajar sementara dia sedang sibuk dengan sesuatu yang lain, ditunggu sampai selesai ataupun dengan memberikan isyarat untuk diizinkan supaya bertanya. Yang ketiga adalah yang keempat perkara yang penting di sini adalah muraja'atul alim. Muraja'atul alim artinya kalau kita tak tahu satu benda, jangan sekali-kali kita pikir untuk kita dapat jawaban daripada kita punya otak dengan takwil. Mungkin begini, mungkin begini. Tapi hendaklah bila mana tak tahu sesuatu bertanya kepada orang yang alim. Innama syifa'ul ayyi as-su'al. Sesungguhnya penawar kepada orang yang tak tahu itu adalah soal, bertanya kepada orang yang berilmu. Sebagaimana dalam beberapa kelas yang lalu saya perbahaskan adalah dalam soal menyoal ini bukan hanya pentingnya soalan, tapi pentingnya juga kepada siapa kita menyoal. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada orang yang ahli zikir, yakni yang berilmu. Jangan main tanya saja kepada orang sembarang orang yang tidak tahu tentang jawaban tersebut. Khususnya dalam masalah-masalah fiqh, masalah-masalah akidah, masalah-masalah yang penting. Jangan bertanya dengan orang yang jangan bertanya kepada orang awam. Bahayanya adalah bila mana soalan itu ditanyakan kepada orang yang tidak tahu, fadallu wa adallu. Akan sesat dan menyesatkan kepada orang lain. Bukankah pernah disabdakan oleh Rasulullah tentang seseorang yang dia terkena luka di kepalanya karena perang, lalu bermalam dalam keadaan janabah, lalu pagi hari itu dia akan sholat subuh, maka dia pun bertanya, macam mana aku nak sholat subuh sementara aku berada dalam keadaan janabah, nak mandi pun juga kepala aku dalam keadaan luka. Maka kata yang di sekelilingnya itu, ini bertanya kepada orang yang sebaya ilmunya ataupun yang mungkin tidak pakar. Ini pun juga bagi fatwa, engkau kena mesti mandi, angkat hadas besar, mandi, kena air tempat lukanya, mati. Sampai berita kepada Rasulullah
Kata baginda Rasulullah, kamu semua dah bunuh kepada dia, yakni menanggung dosa dengan jawaban kamu kepada orang tersebut yang mati dengan fatwa. Berapa ramai orang sekarang mudah untuk mengeluarkan fatwa, boleh dijumpa di tepi jalan, boleh menjadi pilihan. Nah, fatwa yang boleh atau yang tak boleh. Wal'iyadu billah. Zaman dahulu para sahabat bila mana ditanya soalan-soalan dialihkan kepada orang lain, tak nak berani mengeluarkan jawaban fatwa. Zaman kita sekarang macam semua orang menjadi fatwa, yang boleh memberikan fatwa. Kata baginda Rasulullah, innama syifa'ul ayyi as-su'al. Ubat orang yang tak tahu bertanya. Bertanya satu hal, melihat kepada siapa bertanya adalah hal juga yang penting. Dalam hal ini, Badui itu datang bertanya kepada Rasulullah. Muraja'atul alim adalah merujuk kepada orang yang alim untuk menanyakan soalan-soalan tertentu. Ketika Nabi tanya, siapa tadi bertanya? Dia mengatakan, ana ya Rasulullah, saya wahai Rasulullah. Dijawab oleh Nabi, idza dhuyyi'atil amanatu fantadhiris sa'ah. Bila mana amanah ini dihilangkan haknya, maka tunggulah kedatangan hari kiamat. Sahabat itu bertanya balik, bagaimana hilangnya amanah itu? Artinya, kalau seseorang bertanya soalan, dijawab. Kalau belum jelas jawabannya, jangan ditakwil sendiri. Tanya, diperjelas soalan itu. As-sahabat itu dibagi tahu jawabannya. Bagaimana bila hari kiamat? Nabi kata, bila mana amanah ini diserahkan, bila mana amanah ini hilang haknya. Sahabat itu, apa maksud hilang hak amanah? Tanya balik kepada Rasulullah, apa maksudnya wahai Rasulullah daripada hak amanah itu dihilangkan haknya? Nabi bersabda, idza wussidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah. Idza wussida. Apa arti wussida? Wussida ini adalah alas untuk kita baring, untuk kita duduk, atau untuk kita bersandar. Idza wussidal amru. Kita kalau diletakkan alas, untuk apa kita letakkan alas? Untuk duduk. Kalau kita diberikan bantal, apa guna kita diberikan bantal? Untuk kita bersandar ataupun mempergunakan bantal itu. Artinya apa? Bila mana perkara-perkara yang penting itu disediakan oleh orang lain kepada orang yang tak layak. Bila mana orang menyediakan ruang, peluang kepada orang yang tidak layak untuk berada di ruang tersebut, tunggu hari kiamat itu akan datang. Jadi bukan hanya bukan terhad hanya kepada masalah kepemerintahan sahaja. Dalam segala bidang, termasuk dalam bidang ilmu, bila mana ada orang yang menyediakan ruang kepada yang tak layak menjadi orang yang berilmu, dilantik menjadi orang berilmu, tunggu kedatangan hari kiamat. Bila mana ada orang yang menyediakan seseorang untuk menjadi ketua, yang orang itu tak layak untuk menjadi ketua, disediakan untuk menjadi ketua, tunggu kehancuran hari kiamat. Dalam segala bidang, bukan hanya dalam pemerintahan sahaja, dalam ilmu, dalam segala hal. Bila mana disediakan ruang, mesti ada yang menyediakan. Siapa yang menyediakan? Ya orang lain. Kalau orang alim anak muridnya, kalau daripada ketua adalah daripada anak buahnya atau rakyatnya, dan seterusnya. Yang menyediakan itu juga akan menanggung akibat. Idza wussidal amru, bila mana dijadikan ruang, disediakan ruang ila ghairi ahlihi, kepada orang yang tidak layak, kepada orang yang tidak layak, dalam ilmu ke dalam apa saja. Fantadhiris sa'ah. Kalau ada yang menyediakan ruang kepada orang yang tidak layak menjawabnya, maka tunggulah tibanya hari kiamat. Dan di antara tanda-tanda hari kiamat adalah munculnya khutabaul fitnah, munculnya khatib-khatib ataupun orang-orang yang berilmu tapi yang mendatangkan al-fitnah.
Dalam hadis dinyatakan baginda Rasulullah SAW bermimpi melihat kepada al-khanazir alal manabir, khinzir menaiki mimbar-mimbar, sebagai simbol bahwasanya fitnah di akhir zaman adalah fitnah yang mempergunakan agama. Dalam hadis dinyatakan juga bahwasanya min asyratis sa'ah an yultamasal ilmu indal asaghir. Tanda-tanda hari kiamat adalah ilmu ini didapat atau dicari daripada orang-orang yang kecil. Yani asaghir, kecil. Maksudnya apa? Tak berilmu, tapi dilantik menjadi orang yang berilmu. Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tak ada benda untuk diberikan, macam mana nak bagi? Tapi di akhir zaman, orang yang tak punya ilmu dilantik menjadi orang berilmu. Seakan-akan ilmu adalah terhad kepada dirinya sendiri. Di antara sikap orang yang berilmu itu adalah kalau luas ilmunya, akan kurang dia komplain kepada pandangan orang yang berbeza dengannya. Dalam kaidah dikatakan bahwasanya man kathura ilmuhu qalla i'tiraduhu. Orang yang dia luas ilmunya akan kurang komplain kepada orang lain yang tak sama pandangan dengannya. Tapi sebaliknya, orang yang sempit ilmunya selalu komplain kepada orang lain. Ini salah tak betul, ini salah tak betul. Yang suka kasih salah itu sempit dia punya ilmu. Tapi orang yang luas ilmunya, dia akan kurang dalam komplain kepada orang lain. Sebab keluasan ilmu itu, saya kalau tengok dengan mata sebelah sini, saya tak nampak sebelah kanan. Saya akan mengatakan tak ada orang sebelah kanan saya, pasal saya tak buka. Yang saya guna satu mata nampak sebelah depan sini ke sana, maka saya nafikan sebelah kanan sebab saya tak buka mata satu. Tapi kalau saya buka dua-dua, nampak semua. Orang yang dia luas ilmunya akan membaca segala permasalahan yang dipertikaikan, ada hujah dan sandaran masing-masing. Maka dia tidak akan menjadikan sandarannya yang paling betul daripada sandaran orang lain. Tapi kalau dia tengok sini saja, nak dikatakan sebelah ada orang, tak ada. Karena dia tengok dengan mata sebelah. Sebab sempit pandangannya. Faham dong? Gerak.